Ya, ndi mmene tinasiyira na phunziro la mbuyoli, timakamba kuti tilongosola chilichonse in detail. Ndiye pa file pano patipangapo skip chifukwa chonena kuti sipofunikira. Nkhani yake ndionena kuti izizi zilipo kale kutsogoloku, komanso pali account and options zimene sitizipanga panopa. Tikapanda account, ndiye kuti ndi ma settings a account yako imene munthu ya personal. Ma options ndi chimozimozi ma settings. Ndiye izizi tizazigundabe inshallah kutsogoloko, koma pakadali pano tiyamba ndi home. Pa home tinanena kuti pali clipboard, font, paragraph styles komanso editing. Ndiye liwu loti clipboard limatanthauza kumene zinthu zimene mwazikopera zimasungidwira. Mwachitsanzo, mukapanga select mawu, ndiye mwapanga copy omwe mwapanga cut, mawu aja amakhala kuti ali ku clipboard until the PC shuts down. Ndiye olo mutatseka application, kuipanga close, zimene mwazikoperazo zimakhala kuti zilipobe. Ndiye clipboard ndi imene imagwira ntchito when the computer is on and imasunga zinthu through RAM. Ndiye mukapanga highlight zinthu zanu, mwachitsanzo apapa muone pali cut and copy, komano mawuwa sali woyaka kapena kuti sakugwira ntchito. The moment imene mwapanga highlight kenako ndikupanga copy, mutati muoneno apapa payaka, chifonena kuti zinthu ziyana zipanga highlight. Koma mmene sinazipange highlight, apa sipanayake, kusonyeza kuti sipakugwira ntchito. Koma pamagwira ntchito the moment imene mwazipanga highlight zinthu zanu. So copy amasiyana ndi cut. Tikati copy, ndiye kuti zinthu zija kuzitenga mmene zilili koma uzisiya pompo. Iwe ungozitenga mmene zililimo ndikukazika malo ena, komano izozonso zikhala ndi identical context pamene wazisiyapo. Ndiye tikabwera ku cut, tikati cut, ndiye timakhala tikudula, ukuchoseratu zinthu ziya kuti zisakhalepo. Mwachitsanzo, ndikapanga right click and then copy, muzoona kuti zatsala pompo, but the moment imene panga right click and cut, zinthu ziya zachokapo. So kuti cut amachotsa pamene copy amasiya pompo. Koma pasting ndi zomwezo, no kapangidwe kake kamakhala komweko, kuti zinthuzo ndi mmeneno wazipangira paste kumene wazipanga cut kapena kumene wazipanga copy. Ndiye tikati paste, ndeti ndikuyika. Mwaona kuti no tayika. Tikozanso kuyika mwina pansi pena kapena pamalo ena, kumapanga chani? Kumapanga paste. This is pasting, kusonyeza kuti wazitenga ndikuziyika pena. Now ma controls amene timagwirisira ntchito popangira copy, cut kapena paste, timagwirisira ntchito: when you want to copy, you hold control button pa keyboard and then C, it means mwapanga copy. Tikabwera apa, imatiuzanso yokha shortcut kuti control plus C, that's copying. Pamene cutting ndi control plus X, ndeti pa keyboard ipo ndikapanga control and X, ndazichotsa. Pasting ndi control plus V, ndekuti control V, ndapanga paste. Ndi amene ni mashortcut amene mutha kumagwirisira ntchito mukamapanga copy and paste. Komano pa paste palinso ma features ena amene amakhala osiyana. Kusiyana kwake makupasani ma options. Mwachitsanzo, mufuna mpange paste according to source format, nde mapanga imene makhala control K, control V, sorry, control K, sorry, control V. Komano pali ma options ino pa control, pakuti ino when you want to add, pali keep source formatting, nde pali merge formatting, nde pali keep text only. Izizi zimachitika when you are copying something which has different font. Ngati apa mwina munazikopera ku document ina imene ili font yosiyana, mwachitsanzo ndi Times New Roman kapena ndi Book Antiqua, nde mafonti amene oyo mufuna kuti mukhale ndi font imene mukulembera document yanu, mumangopanga keep text only. It means itenga font ya zinthu zimene inuyo mukulemba pa document yanuyo. Koma mukapanga kuti keep source formatting, imatenga chilichonse chimene yachikopera, kandi. Kaya zili italics, kaya zili mu bold, font iyo ndi ina, olo size kumene imatenga zonsezo. Koma ngati mukufuna kuti ifanane ndi document yanu, mmangopanga wakumapeto amene ali chani? Keep text only. Ndiye zimenezo ndi zapa clipboard. Now tikabwera ku font, pa font pali zinthu ngati iyi ndi font size, I mean font type. Imakupatsani ma styles ama font osiyanasiyana. Ma font onsewa awo amagwira ntchito, komano zimatengera kuti anthu amene akuwerengawo amasangalatsidwa ndi font yanji, komanso amene akulembayo asangalatsidwa ndi font yanji. Zikakhala za academics, ndiye kuti aphunzitsi kapena a lecturer amakuwuzani kuti ndikufuna font yakuti komanso size yake yakuti. Ndiye mwachitsanzo iyi ndi Calibri imene yalemba apapayi. Then to change the font, you click Control and A, meaning kuti you are selecting all. Then mubwera apa ndikusintha, kaya muyika Times New Roman, muona kuti font ija yasiyana ndi yambuyoyo. Now kuti mukulitse izi, pali ma option awiri. You can do aka kamene kakunena kuti increase font size, kumapanga choncho, kapena mukhoza kungobwera direct apa, kungopanga select font imene mukufuna. Ndiye njira ina imene timagwirisira ntchito ndi imeneyo. Koma nawo munthu amayeneka kuti ayitsate bwino keyboard. Ndiye tikuyeneka kuti pa keyboard yathuyo pamakhala tima arrow. Ndiye mwamba mwati mwa arrow mu shift button, ku left kwake kuli question mark, and after question mark kuli ka arrow kaku left, and then kuli ka arrow ka, I mean ka arrow kaku right, and then kuli ka arrow kaku left, then pali M. Timene tonse timagwira ntchito when you are doing that. Nde mukalozapo apa, ikuwuzani kuti control and ka arrow aka, it means mukupanga increase font. Mafuna kupanga decrease, control ndi ka arrow kopita m'musi. Zimenezo mukhoza kuyesera, muona kuti font so itani, ikwera kapena itsika. Aka ndikokhuza kusintha timati case. Ma case pali sentence case. Tikati sentence case, ndiye kuti iyi imene ililimu ikuyamba on ndi capital wamkulu O, I mean ndi O wamkulu, ndikufika mpaka na apa, unless there is a name imene ili proper name. Ndiyeno pamakhala pena pake pokwererako, like dzina la munthu John, ndeti simuyika small j, muyika capital J. Koma sentence case imayamba ndi capital and then kwina kuno umakhala pang'ono pang'ono. Ndikapanga chonchi, ndiye pali lower case. Lower case, it means chilichonse apa chili muchani? Chili ma small, ma lower cases. And then pali upper case. Upper case ndeti zonse ndi ma block letters. Ndiye tikabwera pa capitalize each word, ndekuti word ina iliyonse muyiona kuti on the iliyonse ikuyamba ndi capital. And then pali toggle case imene imakhala ngati kupanga the opposite. Letter yoyamba imayamba ndi small, then the other letters amakhala ma capitals. Izozo ndizongopanga when you are designing, koma they are not needed academically. Imenezo nde ndizokhuza ma case. Ndiye kuchoka pamenepo, pansi papa tili ndi zinthu zina ngati bold. Bold ndiye kuti you are emphasizing text chakuti ioneke mwakuda kwambiri. Ndiye mutati muone apapa, yada kwambiri than zinzakezi. Tikapanga undo, muona kuti ili normal. And then when you highlight it and click bold, ikubwereseraniso zakuda, kusonyeza kuti heading yathu imayeneka tipange emphasize, ikhale mwabii choncho. Italics ndiye kuti mawu athu tikufunika kuti mwachitsanzo mwina mawu oti "Insert tab" tifuna kuti agone. Tikati kugona, ndiye tikukhala ngati kumulema mwachikhwakhwaza, ndiye mapita pa italics. Shortcut yake ndi Control plus I, that's pa keyboard pamenepo. Ndiye pali underline, Control plus U. Shortcut ya bold ndi Control plus B. Underline ndiye kuti mukapanga chonchi, mupanga Control and U, muona kuti yapanga underline building blocks. From there tindi strike through. Strike through ndiye kuti mawu aja tifuna tiakhwache, especially ngati tili aphunzitsi, mwana walakwitsa. Ndiye timabwera apa kuti word imeneyi siyofunikira, tikukhwacha kuti iyi ayichokepo, ndiye that's strike through. Ndiye tili ndi iyi timati subscript and then iyi superscript. If you are dealing with mathematics, mufuna mulembe ngati equation kuti CHO, ndiye C6 H12 6, ititi mufuna kuti tikhale tima small, I mean tima subscript, ndiye mangopanga click pamenepa. Kangati mukufuna mupange formula, ndikuti apaso mupanganso chimodzimodzi and then ukuso mupanganso chimodzimodzi. It means what you have done, you have created a formula imene aka ndikachani, ndika subscript, iyiso ndi subscript. Ngati mufuna kuti ikhale superscript, imene ndeti imakhala mmwamba. Tikati mmwamba, ndiye kuti mukufuna muyike 50 degrees Celsius, 50 degrees Celsius, kapena tipange choncho. Ndi aka mufuna kuti kakhale ka degree, ndi mangopanga pa superscript. It means kabwera pamwamba ngati to the power chakuti you have written ma degrees, 50 degrees Celsius. Nkhani yokhuza ziwiri zimenezi ndi imeneyo. And then we have got text effects and typography. Izizi zimakhala no ngati mufuna kuti mudongolere, you are designing your let's say heading, ndiye pali zambiri ndithu zimene mumapanga. Izizi it's more of designing, ndiye mawu anu matha kuasintha mmene akuonekera pansipo. From there tili ndi timati highlight, text highlight. So when you want to highlight something which is important in your document, mwachitsanzo mfuna mpange highlight to change the looks available up to here, what you do, umapita pa AB ndi kacholemberako, ndiye kuti mawu anuwa mwapanga highlight. Sometimes you want to change the color of your font. Iyi si color ya, iyi ndi highlight color. Pamene kusintha color, mukapita document yomweyo mkati, I mean sentence yomweyo mkatimo, mukhoza kupita apa kuti mawu aoneke red. Mutati muone, highlight color ndi ya yellow, font color ndi ya red. Pali kusiyana pamenepo. Highlight color, ukupanga highlight mawuwo kuti aoneke kuti ndiofunikira, pamene mawuwo font color yake ndi red. Ndi mmene zimakhalira zinthu ziwiri zimenezi. From there tili ndi paragraph. Pa paragraph pamakhala zinthu zingapo. Pali bullets, numbering komanso multi-level list. Tikamakamba za bullets, ndiye kuti ma points ngati awawa mufuna kuti aoneke kuti you are outlining kuti point 1, point 2 and point 3. Ndiye ma bullets, ukapita paka arrow kamene kali pasi, akakuloza pasi, pali ma styles osiyanasiyana amene mungamasankhe. Pali imeneyi and then pali aka, sonyeza kuti zonsezo ndi kusankha kwanu. Koza kusintha define bullet, ubwera ngati ufuna uyike symbol, umatani, imakubweresera kuma symbol kuti mwina kakhale kadontho kameneko, kakhale kaochi, kakhale ka star, any other symbol which suits you. Ndiye ukapanga pamenepo, then upanga okay, it means mwasintha ma bullets. And then we have got numbers. Ma bullets, ma numbers sizikusiyana because they do the same thing. You are creating a list, koma here it's a numbered list. Iyi ndi list ya ma bullets, ndiye awa ni ma numbers. Komanso umatha kuyika ngati ma letters kuti A, B, C, umatha kuyika Roman numerals, zili ndi iweyo. Ndiye tili ndi multi level imene imakhala yokhudzana ndi kuti point 1 ilinso ndi ma point anzache. Zimene akutanthauza pamenepo ndi zimenezo. Ndiye Point imakhala ndi mapointiso ena, ndi imene kuchedwa kuti multi level. Nde iyo okha imakankha kumbali. Ndeti apa mukalemba, mukabweresa apa, mukalemba, mukabweresa apa, mulemba, ndiye kuti ngati pa point 1 paso palinso zitsanzo zina zake mufuna kuti mupange emphasize kwa anthu. Ndekuti iyi ibweranso, koma apapa ikubwera ngati chani? Ikubweranso ngati ina, koma mukhoza kupanganso chonchi. Nde imene ndi multi-level list imene mmakhala ngati pa point 1 palinso ma point anzache. From there pali zinthunso zina zimene zili zofunikira, monga ngati iyi ndi alignment, text alignment line yapasi. You are aligning the text from the left to the right, or at the center, or from right to left. Ndiye let's say kuti iyi ndi ili poyambirira apa. Mukapanga pa center muona kuti zonse zabwera pati? Zabwera pakati. Mukapanga pa center ndeti zonse zibwera pakati. Then pali right to left, ndiye kuti alignment yathu yayambira uku ikupita uku. Tikapanga apa muonanso kuti zisintha, kuti alignment yathu yayambira uku ikupita uku. Ndi alignment ngati ikuyambira kupita uku, it means left to right. Ngati yayambira uku, ndikuti right to left. And then we have got justification, text justification. Mutati muone kumapeto ukukuku, mawu asakusanjana ngati straight ngati mmene alili awa uku. Kumayambiriro uku ali straight, pamene kumapeto kusali straight. Ndiye to justify this mapita apa, then mpanga justify. Naye ma justification alipo angapo. Ali justify low, justify medium and justify high. Mukapanga justify wa normal muona kuti abwera okha okhawo, koma mawuwa mkati musamatayana kwambiri. Ndiye mukamapitiriza justify low, mukaona justify medium muzaona kuti mawuwa mkatimo akutayana. Justify high, ona kuti pakukhala mipata between the words. Ndiye that's all about justification. Tikachoka pamenepo tili ndi paragraph line spacing, not paragraph koma line spacing. Line spacing tikukamba za sentence 1, sentence 2, sentence 3, 4, 5. Space imene ngakhalepo apapa ndi yotani? Nde a lecturer amathokoza ndi mwina line spacing 1.5 or 2, depending on information imene amene assignment kapena context imene akupatsani. Ndiye apa pali 1.0, 1.15, then 1.5. Mutati muone kuku space ikukula, 2.5, 3.0. Ndi academically ambiri amakonda kunena kuti 1.5. Ndiye 1.5 muona kuti zatayanabe at least pang'ono, kaya 1.0 zithinana kwambiri, 1.15 choncho. Ndi line spacing tikugwiritsa ntchito iyi ndi 1.5. Tikachoka pamenepo tili ndi margin pamwamba apa, indent, ndikuti zinthu zija mukuzipanga move closer to the margin kapena away from the margin. Ndiye tikamati margin ndi ichi chimene chikuoneka chinyama chili mbali, mawu ali pakati and then mbali mbali mu, that's our margin ichi. Ndiye mukapanga, let's say you want to decrease indent, ndiye kuti imapita ku mbali kukagunda margin, koma mukapanga increase imathawa margin. Ndiye mutati muone mawu anu aja akuthawa margin choyambirira ichi. Mukabweza abwereranso. From there tili ndi shading, text shading. Ndiye timapanga mawu okhawa kuwapanga shade kuti akhale under Nde shading ndiyosiyana ndi text highlight. Shading umapanga ndeti pamene wapanga highlight ponse ndi pamene pamakhala shade. Now the difference between highlighting, imapanga highlight sentence yokha, simapanga chonsechi, Pamene shading ikupanga chonse ichi chi paragraph. Now that's shading. Ndiye sometimes munthu umatha kusiyanitsa according to mene zinthu zokuzionera, koma apapa kusiyana, iyi ndi color, text color, iyi ndi shading, iyi ndi highlighting. Nde then tili ndi maborder. Tikati border, ndiye kuti mufuna kuti mawu anu awa, mwachitsanzo awa, mufuna kuti akhale mu box, nditi mupanga all border. Kaya mufuna ngokhala mwamba mokha, kaya ndi mbali imodzi ya left, kaya ndi ku right, kaya ndi top, kaya ndi bottom, it depends kuti ufuna upange chani. Koma akamati border, ndiye kuti mawu anuwo mukuakutira mu border, ndiye kuti ali mu chibox. Awaso mukhozanso panga highlight, mupanganso kuti akhale mu border. The same applies koyambirira kuso, mupanganso kuti akhale mu border, ndiye kuti mukhala ngati mwayika mu box. Izo ndiye ndi za paragraph. Zinazi ndi kupanga sort, arrange the current selection in alphabetical order or numerical order. Ndiye ngati mwina mawuwa mufuna kuti akhale ayambire akhale ngati zili mu alphabet, A B C D kapena 1 2 3 4, mapanga pamenepo. Nditi mpanga select zonsezi, and then mupanga sort. Mukapanga sort, ikukuwuzani kuti sort by paragraphs kapena sort by headings kapena sort by field. Ndiye mukatero mupanga okay, muona kuti yapanga arrange alphabetically O T Y. Pamene mukazisiya choncho, muona kuti alphabetical sili choncho. Ndiye sort, timapanga sort zinthu zija alphabetically. And then we have got styles. Styles pali normal style. Mukaona ndikapanga chonchi, muzipanga observe mawu awa, paragraph yoyamba, ndikapanga click apa, it's normal style. Ndikapanga chonchi ndi no spacing, then heading style, heading 2, title, choncho. Ndeti awawa ni ma style amene amakuwuzani kuti mawu anuwo akhale mu gulu lakuti, either akhale mu gulu la title kapena akhale mu gulu la normal chabe kapena there's no spacing, choncho. And then we have got editing. Za editing pali find, if you want to find some words within the document. Nde pali replace, if you want to replace some words. Select, if you want to select all or select objects. It means select all, nde kuti kupanga highlight and a. Zimenezo ndi zimene zili pa home. And then tiona next lesson imene titakambe za insert, kuti pa insert pamakhala zinthu zotani.